สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูโบอีกเช่นเคยค่ะ Hello kids, it's me again, Teacher Yana. วันนี้ครูโบจะพาเด็กๆไปรู้จักโทษภัยของขนมกันค่ะ Disadvantages of snacks. เด็กๆคะขนมที่เด็กๆชอบทานมักมีรสชาติอร่อยถูกใจเด็กๆใช่ไหมคะแต่รู้ไหมคะว่าขนมที่เด็กๆชอบทานนั้นจริงๆแล้วก็มีโทษด้วยเช่นกันค่ะ Yes, Teacher Bo, all snacks have disadvantages. ขนมเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคอ้วน If you eat snacks a lot, you will become fat or obese. ขนมขบเคี้ยวบางชนิดมีรสหวานเพราะมีการเติมสารให้ความหวานและน้ำตาลลงไปเป็นจำนวนมากกลูโคสในน้ำตาลที่ร่างกายเผาผลาญไม่หมดก็จะแปลสภาพเป็นไขมันเกาะตามส่วนต่างๆของร่างกายทำให้อ้วนได้ขนมที่มีรสหวานได้แก่ Candy, toffee, gummy, and jelly. ขนมเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดฟันผุ Cavities. เพราะน้ำตาลจะเข้าไปเกาะตามรูเล็กๆบริเวณผิวฟันเด็กๆคนไหนที่แปรงฟันไม่สะอาดหรือไม่ชอบแปรงฟันก็จะทำให้ฟันดำและผุในที่สุดค่ะขนมเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคไต Kidney disease. ขนมขบเคี้ยวส่วนใหญ่มีการเติมเกลือเพื่อเพิ่มรสชาติหากรับประทานเข้าไปในปริมาณมากไตที่ทำหน้าที่กำจัดเกลือและของเสียก็จะทำงานหนักดังนั้นควรรับประทานให้น้อยค่ะเด็กๆคะวันนี้ครูโบมีวิธีทำขนมง่ายๆที่เด็กๆสามารถทำเองได้ที่บ้านมาฝากค่ะนั่นก็คือ Popcorn. Who likes to eat popcorn? Okay, let's do it. Hello, boys and girls. It's me again, Chef Lord and Oxford. Yes, Oxford is here in our kitchen to help me. And welcome back to MV Kids in the Kitchen. So for today's cooking, we will be showing you how to make a simple snack, and surely you love eating it. I'll give you a clue. You will hear it popping, pop, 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 while cooking this. Do you know what that? What's that? Yes, it's popcorn. You're right. Do you like popcorn? Yes, I do. Ooh, me too. I like popcorn. Okay, so let's get started by washing our hands first, right? We will. What do we do next? We will. What's this? Wash your hand. Wash our hands. Yeah, we're going to wash our hands before touching the food. Okay, so come on, let's go. Come on, let's go. Let's wash. Bye. Wash your hands. Wash your hands. Everybody come along and wash your hands. Wash your hands. Wash your hands. Everybody come along and wash your hands. Wash your hands. Wash your hands. Everybody come along and wash your hands. Wash your hands. Wash your hands. Everybody come along. And we will introduce our materials in cooking our popcorn. So we have here our, do you know what's this, Oxford? It's a stove. Stove. Yeah, it's a stove and it's hot, right? Are we going to play with the stove? No. Okay. And we need our, do you know what's this? Excuse me. I'm gonna show it first. This is a cooking pot. Cooking pot. Yeah, cooking pot. Okay. Of course, we need also our lid. Lid. Yeah, we need to cover it because the popcorn will pop.
Yes, pop, pop, pop. Okay, good. So we only need two materials, the stove and our cooking pot. And for our ingredients, we need only two. So what are those? We have here corn kernels. Look. Yes, we have corn kernels and our margarine. Yes, so I told you before, it's so easy to make and simple, right, Oxford? Yes. All right, so just a few reminder for our mommies and daddies at home, please do assist your kids in doing this activity. Okay, let's get started. First, we will place our cooking pot on the stove. All right? Do you want to help? Yeah. All right, there you go. We will take off the lid. Yes. We will turn on our stove and put the flame on a very low heat. Okay, next step, we will put our margarine. Yes, on the pot. Yes, like this. Oh, okay, maybe just a little first. Okay. Oop. And we are going to melt this, right? We are going to melt our margarine. Yeah, see that? Yeah, the margarine is starting to melt. Okay. And then, next, look, the margarine is already melted. So we put our corn kernels. All right, can you help me put slowly? Slowly put the corn kernels. Oh, there you go. We need to put it there. We need to spread. You want more? Okay. You help Teacher Floor. Okay. Oops, there you go. Alright. Okay. I think not so many. And we need to cover our pot because the corn kernels will pop outside. Pop, pop, pop. Okay. here is our popcorn. Oxford, smell it. Yes, it smells good. Okay, let's try to eat. Okay, let me try too. I'm gonna eat one. So yummy, right? All right, boys and girls, that's all for today, and see you again next time. Goodbye. ขนมมีโทษก็จริง แต่ถ้าเด็กๆรู้จักเลือกรับประทานและหมั่นออกกำลังกาย ก็จะทำให้เด็กๆรับประทานขนมได้อย่างมีความสุขค่ะ Kids, it's time to move our body. Let's dance!
กินคุกกี้อยู่นะจ๊ะเธอละชอบกินไหมคุกกี้มีหลายรสชาตินะเธอชอบกินรสไหนรสชาติไหนก็อร่อยชอบกินรสไหนมาแบ่งมาลาลาลากินมากไม่ดีนะกินมากไปอ้วนพลีคุกกี้มีแป้งอยู่เยอะนะกินมากไปไม่ดีไขมันจะเกินจะล้นปลีคุกกี้โอเบบี้คุกกี้เปลี่ยนเป็นผักผลไม้กันบ้างก็คงดีเพื่อสุขภาพที่ดีของเราเองอ้วนนี่อ้วนนั้นไม่ใช่อยู่ที่เรากินเก่งแค่เลิกกินเท่านั้นเองอย่ากินแต่คุกกี้ชอบกินคุกกี้อยู่นะจ๊ะเธอละชอบกินไหมคุกกี้มีหลายรสชาตินะเธอชอบกินรสไหนรสชาติไหนก็อร่อยชอบกินรสไหนมาแบ่งมาลาลาลากินมากไม่ดีนะกินมากไปอ้วนพลีคุกกี้มีแป้งอยู่เยอะนะกินมากไปไม่ดีไขมันจะเกินจะล้นปลีคุกกี้โอเบบี้คุกกี้เปลี่ยนเป็นผักผลไม้กันบ้างก็คงดีเพื่อสุขภาพที่ดีของเราเองอ้วนนี่อ้วนนั้นไม่ใช่อยู่ที่เรากินเก่งแค่เลิกกินเท่านั้นเองอย่ากินแต่คุกกี้ วันนี้ครูโบและทีเชอร์ยาน่าขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ Bye bye.